Pumpkin, come on. Yala, make pipi na. Pumpkin! Hey! Magpipi here, outside. Don't go out. Kung sa loob, gusto lumabas. Pag nasa loob, labas na, gusto pumasok. Stay here. No? Wala nang harang. Wala na kasi kambing. So, tinanggal ang harang. Pumpkin! Let's go! Good! Basketball, iniwan sa initan. O yan, good boy. Make pipi da. Tanghaling tapat. Okay, let's go. Pumpkin! Inside na. Come on. Yellow inside. Bago na ngayon. Ay, ako ito. Ano ba yan? Come here.